Hello sathi khan, aji moikhan petticoat kuri ase, toh sai thakibi kena kuribo. First toh moikhan tu cuticle cream lagabo, cream lagai na olop deri pani te bijabo dibo, toh bijai na piche aro alag khan kuribo. Toh moikhan toh etu pani te olop deri rakhi na uthaise, uthai na etia etu cotton para toh white white thaka toh etu khan sob remove kuribo. Aste aste sob finger khan remove kuribo. Toh white white thaka toh etu khan sob remove kurise, remove kuri na piche etu para push kuribo. Etu la naam ki ase najane, hoilebi etu para push kuribo. Ena aste aste kuribi, bishi jor bi nadibi, ena aste aste push kuribi sob te, push kuri na piche. Toh etu push kurina etu la cutter ekta ase, etu para etu letra chamra khan etu khan ulai de, sabi moi kena ulai ase. Ena ulai bi, sabi eman dangor letra ulai dise moi. Aste aste sob anguli te bi ena ulabi. Sob toh ulaibo, ekta te bi charibo nalagibo. Etia toh etu pathor para aste aste sapha kuribo, letra khan ulai dibo. Toh aste aste kuribo, jena tai dukh pabo nalage. Moi jena kuri ase na. Toh etia toh etu cream lagabo. Toh etu cream kile lagai koile, etu letra moi ulaise etia etu tai remove kuri de etu cream para. Toh sabi moi kena lagai. Ena bhal para lagabi. Etu cotton para etu khan remove kuribo etia moi laga toh. Etu remove kurina piche moi massage kuribo. Toh sathi khan sabi etu massage cream ase. Etu para massage kuri ase moi. Moi sabi kena massage kore. Sabi etu massage kuribo lage theng la niche te bi. Sob kuribi. Etia toh etu cotton para remove kuribo, etia moi massage kurise na etu khan. Etu brush para etu khan cream khan ulai dibo. Kile koile etu khan cream te chemical thake na, etu khan ulai dibo. Etu khan ulai na etia moi buffer maribo. Etu sabi sathi khan bi yate kuri ase. Etu sabi moi